Büyük bir coşkuyla Erzurum Cumhurbaşkanı seçimini aldık mı? Aldık. Elhamdülillah. Sadece onların değil, hem Cumhur İttifakı'nın içinde yer alan bütün kardeşlerimizin desteği, hem de Cumhur İttifakı'nın dışında olup da bugün Cumhur İttifakı'na, Cumhurbaşkanımıza destek veren bütün Erzurumlu hemşerilerimizi en derin saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Kıymetli kardeşlerim, Cumhur İttifakı'nın mensupları olarak el ele verince açamayacağımız kapı, yapamayacağımız iş yok. Türkiye'mizi yeniden büyük devlet yapmanın onurunu, kıvancını hep beraber yaşayacağız. Kazamız mübarek olsun. Destanımız hayırlı olsun. Allah bundan sonraki yolumuzu açık eylesin inşallah. Hakkınızı helal edin. Emperyalistlerin Türkiye'deki maşalarına, PKK'sına, FETÖ'süne büyük bir ders verdiniz. Var olun, sağ olun, Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim. Şimdi huzurlarınızda Erzurum sevdalısı, bir köy çıktığı yolda